Cześć, dzisiaj jesteśmy w opuszczonym, jak widać, kościele ewangelickim. Chociaż jego stan jest tragiczny, jest to obiekt zabytkowy, o którym Wam więcej poopowiadam po lektorsku, bo pracujemy tutaj i jest głośno. Kościół drewniany pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny został wzniesiony w 1764 roku, a przynajmniej tak sugeruje wiele źródeł. Była to świątynia ewangelicka, którą dopiero po 1945 roku przejął Kościół katolicki. W pierwszej połowie XIX wieku przeszedł renowację. Następnie w 1958 dobudowano dzwonnicę, a kolejna renowacja miała miejsce w 1971 roku. W latach 1991-96 wymieniono posadzkę i dach, a także odmalowano wnętrza. Drewnem, z którego zbudowano kościół, jest modrzew. Pośród charakterystycznego zapachu w wieży kościelnej można niekiedy napotkać sowę płomykówkę. Rzeczywiście! Projektantem i budowniczym kościoła był Karl Gotthard Langhans, znany również z zaprojektowania Pałacu Królewskiego we Wrocławiu, czy też Bramy Brandenburskiej. Dziś kościół stanowi obraz nędzy i rozpaczy. Wnętrze, można powiedzieć, nie istnieje. Nie pozostał najmniejszy ślad po organach kościelnych, czy też mechanizmie zegara wieżowego. Jeszcze po 1945 roku zegar nakręcano ręczną korbą regularnie co 2 doby. W niedalekiej odległości od kościoła znajduje się bliźniacza budowla, zadbana i funkcjonująca. Niestety, dawny kościół ewangelicki wciąż bardziej niszczeje.